Lord, acknowledge your presence in our midst. Ngayon nga mga utod. Lord, salamat sa complete healing sa among pastor. Salamat sa complete healing ko. Salamat man sa complete healing ni Brother Borino. Salamat man, Lord, sa complete healing sa Delia. Ang sa tanang pa, Lord, Lord, ako ma-mentionar, ang may ginawa ito sa mong ginapasalamatan ko, Lord, ang complete healing naman ka na. Salamat man, Lord, sa ministry sa among pastor na very compassionate. Hallelujah. To all runner and Laodicea, this song is dedicated. Art to the servant. Standing on your grace, saving my faith in your ways, entering into your presence, to behold your face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unending love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes is on you, on this race that I run. Serve my will, let your will be done. Make me a servant, my heart ever true. Bring to the cross, I follow you. Follow you. Sunday of your grace, taking my faith on your ways, entering into your presence, to behold your face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my will, but your will be done. Make me a servant, my heart ever true. Hanging to the cross, I follow you. I follow you. Amen. Kaya mga kapatid, nabinigay sa atong kapatiran na nagulog sa pagtilipo natin. Salamat na ako sa Ginoo nga naka-tipon tilat iwan tayo. Salamat na ako sa Webes sabi. Madaling araw ko nagpa sipalay. Tapos, kay ginsuko ako.
sa utod sa amo ko, sa kapatid ko sa amo niya. Nagkatuan tong Platinum Bar. Pagkatong sa Platinum Bar, tinisting ko. Pero wala gid sa tigipusoon ko nga wala gid bala, parang hindi bala tuod, gigitisting ko, gi-video ko. Okay man ang unit. Problema gubag gid ang pagpangalagad ko kay hindi na ako nakatin sa pagsimba sa Huwebes. Tapos pag hindi ka na maanag ka mag-attend, tapos isa lang ka fellowship nga wala ka, bugto ang higot. Bugnaw gidayon o batyagan mo gid. Pasalamat lang sa Ginoo nga sa mga amo na i-correction niya na ako. Kay pag testing ko, hindi man payag ka po ng tagiyang ipadala. Pasalamat na ako sa iyo. Mahalan na ako sa iyo. Salamat sa iyo. Salamat sa iyo.